Jednostce minut po godzině 8 jen se já so vežas po pravdze, bo pojawiła się policja okolo nas w studiu, ja sobie myślę, a so vedało, przez tobą dla was prowadzę audycję, ale nie, ja doch miał głosy tacich. Jest z nami w studiu sierżant Ewa Bresińska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Pucku. Dzień dobry. Dzień dobry. Będziemy oczywiście rozmawiać o okresie trudnym dla policjantów. Lato to oczywiście czas, kiedy wszyscy wypoczywają, ale policjanci pojawiać się będą na plaży nie po to, żeby się opalić. To jest trudny czas, kiedy też potrzebujecie pomocy z zewnątrz. Czy w tym roku również funkcjonariusze spoza Pucka będą na ulicach się pojawiać? Tak, Komenda Powiatowa Policji w Pucku w okresie od 1 lipca do 31 sierpnia otrzymała dodatkowe wsparcie w ilości 36 funkcjonariuszy Oddziału Prewencji z Gdańska oraz 3 funkcjonariuszy pionu kryminalnego z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku. Zostali oni podzieleni również na poszczególne komisariaty. Największa ilość policjantów została przydzielona na komisariat we Władysławowie, ponieważ w dużej mierze mieszkańcy utrzymują tam się z turystyki i dlatego w tym okresie wzrasta ilość osób tam oraz prowadzone działalności gospodarcze, które są w tym czasie. Wzrasta liczba osób przebywających na podległym rejonie. No i latem w tej miejscowości najbardziej szacuje się, że podczas nawet jednego turnusu przebywa tam nawet około 300 000 osób. Czyli zupełnie inna sytuacja niż poza sezonem w tych miejscach. Możemy spotkać również na ulicach powiatu puckiego rowerowe patrole. Jaki jest dokładnie zakres działań tych patroli? Tak, dokładnie. Funkcjonariusze na rowerach patrolują centra miast, obszary turystyczne, parki i tereny położone nad wodą. Dbają o bezpieczeństwo na terenach również rekreacyjnych. Są wszędzie tam, po prostu gdzie radiowóz nie może dotrzeć, a patrol pieszy zajęłoby to jemu zbyt wiele czasu. Mundurowi oprócz oddziaływania prewencyjnego podejmują również liczne interwencje wobec osób popełniających inne przepisy, które niektórzy łamią. Ponadto nie ukrywam, że widok policjantów również jest pozytywnie postrzegany przez inne osoby, jest bliższy kontakt z naszym społeczeństwem, z turystami. Policjanci także pełniący formę takiej służby mają pod swoją pieczą przede wszystkim miejsca wypoczynku mieszkańców i przebywających u nas turystów. Właśnie chciałbym spytać, do jakich przestępstw najczęściej dochodzi w tym okresie i jakie tutaj najczęściej musicie interwencje podejmować? Generalnie najczęściej corocznie w okresie sezonu letniego duży wzrost przestępczości odnotowujemy w takich przypadkach jak kradzieże z włamaniem, zwłaszcza do pól kempingowych, namiotów, jak i również pokoi gościnnych. Są również kradzieże na plażach. Odnotowuje się również przypadki kradzieży kieszonkowych oraz sklepowych. Ponadto nie ukrywam, że najczęściej w okolicach lokali gastronomicznych i rozrywkowych, jak i w rejonach dojść na plażę dochodzi do bujek, rozboi i pobić. Tak? Wakacje jest to czas, gdzie pojawia się większa ilość u nas osób, panuje atmosfera rozluźnienia i beztroski, wypoczywający u nas ludzie nad morzem, jak i też właścicieli bazy turystycznych, które powodują jednak zmniejszenie naszej czujności, którą niestety wykorzystują pojawiający się u nas przestępcy. No i niestety też nie każdy kulturalnie się zachowuje, podczas kiedy się po prostu dobrze bawi. Wiele osób wyjeżdża teraz, albo dzieci nasze wyjeżdżają często na wakacje. Tutaj przypomnijmy, że też rodzice mają pewne prawa związane z tym, żeby mieć zapewnienie bezpieczeństwa dojazdu autokarem, prawda? Tak, dokładnie. Rozpoczął się okres wakacyjny wyjazdów dzieci i młodzieży na wakacje. Dlatego policjanci podejmują działania związane z zapewnieniem bezpieczeństwa najmłodszym. Policjanci w czasie takich kontroli sprawdzają szczególnie stan trzeźwości, dokumenty i stan techniczny pojazdów. Przypominamy, że istnieje możliwość zgłoszenia kontroli autokaru wiozącego dzieci na taki wypoczynek. Można to zrobić też osobiście w każdej jednostce policji lub telefonicznie. Jednakże najlepszym rozwiązaniem, jeżeli mogłabym tu zasugerować, jest poinformowanie policjantów o planowanym wyjeździe z kilkudniowym wyprzedzeniem, a to tylko dlatego, żeby uniknąć dłuższego oczekiwania na przyjazd policji.
W powiecie puckim punkty kontroli autokarów znajdują się na placu przed dworcem autobusowym w Pucku oraz na parkingu przy komisariacie policji we Władysławowie. Dlatego myślę, że tutaj apelujemy do rodziców, aby zgłaszali nam tego typu kontrole, gdyż bezpieczeństwo dzieci jest najważniejsze, tak? I warto być zainteresowanym tym, czy środek transportu będzie sprawny, a kierowca wypoczęty i przede wszystkim gotowy do drogi. I tutaj policja jest od tego, żeby pomóc zapewnić bezpieczeństwo, natomiast my sami też powinniśmy być czujni pod różnymi względami, szczególnie jeżeli jesteśmy w podróży czy nad wodą, jakie zasady należy stosować, żeby uniknąć takich sytuacji, kiedy potrzebujemy pomocy. Tak, policjanci dbają o bezpieczeństwo osób wypoczywających nad wodą i proszą o zachowanie zdrowego rozsądku przede wszystkim. Przypominamy tu kilka podstawowych zasad, jakim jest korzystanie z kąpielisk strzeżonych. Są to te, na których przebywają wodno-ochotnicze pogotowie ratunkowe. Bezwzględnie wykonujemy polecenia ratowników. Do wody nie powinniśmy też wchodzić po spożyciu obfitego posiłku. Kategorycznie zabrania się wchodzenia do naszego Morza Bałtyckiego, czy też zatoki pod wpływem alkoholu, czy też innych środków odurzających. Do wody nie wolno wchodzić również bezpośrednio po opalaniu się, jak i również wtedy, gdy na kąpielisku została po prostu wywieszona czerwona flaga, czyli zakaz kąpieli. Jeżeli ponadto jeszcze zauważymy kogoś w wodzie, kto ma problemy z dotarciem do brzegu lub topi się, musimy natychmiast zaalarmować służby ratunkowe. Pamiętajmy o przekazaniu informacji o dokładnej lokalizacji miejsca zdarzenia. Jeszcze tutaj mogłabym dodać, bo tu jest chyba akurat najbardziej nasze Morze Bałtyckie jest bardzo zdradliwe pod kątem tak zwanych prądów wstecznych, tak? I tutaj niektóre nawet prądy potrafią wciągnąć dorosłego mężczyznę pod wodę, a nawet niewinne moczenie nóg naszych najmłodszych dzieci może powodować zagrożenie, dlatego miejmy je pod stałą opieką i nadzorem. Czyli kiedy dziecko jest w wodzie, cały czas musimy je obserwować i mieć na oku. Też ważne jest, jeżeli przyjeżdżamy nad morze z dziećmi, czy spędzamy tam czas, żeby po prostu się nie zgubiły w tłumie i tutaj takim dosyć dobrym rozwiązaniem zawsze były te opaski dla dzieci. Czy w tym roku również policja będzie w ten sposób przeciwdziałała zgubieniom? Tak, dokładnie. W tym roku również Komenda Powiatowa Policji w Pucku przeprowadzi akcję rozdawania opasek, na których będzie imię i nazwisko dziecka oraz numer telefonu rodzica. Taką akcję najprawdopodobniej przeprowadzimy w przyszłym tygodniu na naszych plażach. Akcję tę będą prowadziły policjantki zajmujące się profilaktyką. Ostatnia rzecz, o którą chciałbym spytać, to protesty policjantów. Wiadomo, że tutaj walczycie o godniejsze warunki, więc czy Pucka Komenda również do tych działań się dołącza? Powiem tak, komendant powiatowy panuje nad sytuacją, zna całą tą sytuację, tak? Jednakże zapewnia, że niezależnie od wszystkiego nasi policjanci będą w rejonie, będą na drogach, będą czuwać nad bezpieczeństwem mieszkańców oraz turystów przebywających w naszym powiecie. No, policjant to jest taki specyficzny zawód, gdzie nie można po prostu przestać pracować, więc niestety, a problemy z niedoborem kadrowym chociażby rzeczywiście w policji występują, prawda? No niestety tak. Tak jest, oby ta sytuacja zmieniała się na lepsze, natomiast tutaj mamy zapewnienie, jak Państwo słyszeli, o tym, że policjanci będą dbać o nasze bezpieczeństwo nad morzem.